Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat pagi. Selamat begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai begulai enggau RTC pagi tu menyadi. Nama berita kita ba berserata menua ngarapka kita gerai. Nya alai uhh aku menyadi ngasuh kita naik ba ruang komen hari ni penatai kita uhh padahka gaya menua kita da Sibu, Bintulu, Miri, Kuching kini tauka kita ke ba luar negara nama berita uhh madah kediri menyadi ke datai ari Kalimantan, Brunei mega baka nya. Ngambika kitai tachuh ba ruang komen di baruh dia taja kadang-kadang aku enda nyaut tang ditu aku nyaut menyadi nyaut ngena chara beterima kasih ngagai kita ke datai ba channel aku. Tusun ke 31 ke sekali tu Ensera Burai enggau Simba tu kujung ke agi. Em. Ba tusun ke 30 dia kitai ninga tudah Simba ke bebendar endar. Laban iya ke seruran ka nyelai agi utai digaga, iya ga ngembuan penemu ke meketu dah runding iya kati ti nya sebaka dah, kati ti siku nyin ulih ngaga baka nya dah. Nya pengirau ke dalam ati iya. Nya meh ngasuh endu benang mas tak meri iya ubung mas. Ukai main-main ubung mas nya ulih unching suba lebuh ke belelang agi kelia. Em. Nya madah bejantil ke iya nguji iya nenun nya. Udah da adu ke iya tiga kali iya masuk ke ubung emas nya ba kari baruh de nya mega lalu dikena iya ngatur semua utai nya begulai enggau ukir antu gerasi ba bua kumbu. Nya meh selemai-lemai sehari-hari nya iya ke ngaga. Bebendar iya. Tudah burai ke ba tisi iya mega bekenya nulung. Nya alai iya mudah tengah malam kenu ku jerita. Au nyu sampai tengah malam. Tudah ajung enggau igai enda nemu ku nyu ngantuk ba tisi. Nganti nya ke tembau. Tang meh tudah Simba lalu bejaku munyi tu lebuh ke ba tengah-tengah jalai ngadu ke puak nya. Udah. Udah puas ati aku. Chukup chukup ibu chukup udah ngetu kitai laban pegila ka mupuk ga tu terus niki ke bulan kin lantang ati aku. Pia da ku tudah Simba bejaku enggau tudah endu benang mas. Aaa. Pintar. Iya empu madah ke empu udah puas ati deh. Iya anang guai ka, anang guai, pia ku tudah burai. Aku nguji nyambung. Aaa, iya di nemu. Meda di telalu bedau megai ubung. Medi alu bedau peda ku nenun, pia ku jaku. Inda ga ku nemu tang aku nguji. Ga ku udah meda di mimit. Pia ku tudah burai. Ih, tau iya ibu, pia ku Simba. Ih nadai ke enda tau deh endo. Nama ka uji aja. Kitai enda nemu. Dia deh tudah Simba, Simba lalu angkat. Nya meh burai lalu tama mega ngagai endur ke betenun. Lalu deh kereja ke sambung ke tudah burai mega enda kurang enggau pengawa tudah burai. Iya nemu. Hehehe. Ni. Taja iya lubah agi ari tudah Simba. Tang menyuka tembu dia iya ditagang tudah Simba. Anang nembu ka. Enda ibuh nembu ke iya. Laban enti ditembu ke tua sigi enda puas ati. Lak ke bekenya aja. Enda tau ditembu ke ditu. Ti ka nembu ke din delangit di menua Raja Bulan. Pia ku tudah Simba bejaku enggau Burai. Au meh pia ku jaku. Nya alai laban ke udah puas ati tinduk mega sida iya malam nya. Dia da lebuh ke tinduk menyadi tudah ajung iya ke bemimpi malam nya deh. Sebedau ke nganjung Simba ngagai menua bini Raja Bulan. Bemimpi tudah ajung betemu enggau indai iya lalu munyi tu jaku indai iya. Anak aku ajung. Tentu dih enda kala betemu enggau aku, Igat. Taja pen tua enda kala betemu, tang aku ulih meda pengawa nuan ba menua mensia. Gaga mega ati aku Igat laban dih udah ngenataika diri empu ba endur ke patut. Iya nya ba emperan Panggau begulai enggau anak orang bala kaban belayan kitai ari menua Panggau Libau. Aku ke datai ba mimpi ditu Igat bisi meh utai ka dipadah ka aku. Nya alai dinga manah ke pesan aku Igat laban tu mega pesan tuju pengidup di sepengudah tu. Igat, pagila kita tentu deka mupuk ngagai menua bini Raja Bulan. Dia Dendu Simba deka belaban enggau bini Raja Bulan. Tang kingat ke diigat. Pemintar ulih dilaban pemintar enti sama pintar. Penemu ulih dilaban ngena penemu enti sama nemu. Nya alai. Ukai semuti Simba aja ke berunding. Ukai semuti Endu Burai aja mega ke patut berunding. Tang seduai Gai mega enda tau enda berunding ke chara ngelaban orang ba menua nya. Laban ke dipeda ari menua kitai ditansang ke Nyalang Dum. Ba menua Raja Bulan, ukai semina tuju ati sida iya ke ka belaban betenun. Tang sida iya mega enggai alah gasak ke orang, lengkar mega orang ba menua nya. Nya alai seduai diri dua migai, anang enda bejimat, anang enda ngadak. Nangi ke kita dia ila deka bebunuh enggau pangan diri. Sebedau ti niki ke bulan, nya alai sangkai dulu Igat lebuh maya non terebai. Ari menua Panggau Libau pegila laban kita deka niki pun Tabau Langit. Ari tanju nya, dik deka nerebai kediri empu. Udah nya, baru dik meda menua kitai. Bisi aku igat nganti penatai kita empat. Nya alai, bai sangkai meh. Endu Simba, Endu Burai enggau aka di Igai. Laban aku mega ka betemu enggau kita empat, aku mega bisi pesan jaku tangkan ke patut didinga kita empat maya nya. Nya alai tu mimpi di Dum. Kingat ka anang enda datai sangkai ba menua kitai. Enti dimeda kepai. Ba tisi pugu remang. Kepai puak tanda burak. Nya meh kepai aku. Kia meh tuju di nerebai kediri empu pegila. Tapat ke endur nya. Kami seapai di seaki seini di nganti. Aku mega lengau ke didum. Ingat ke pesan aku. Nya meh keterubah iya indai Ajung ke betemu enggau Ajung dalam mimpi sekumbang Ajung ke udah ada lalu ngemesai kediri empu ba menua mensia. Nemu kita nama indai Ajung? Nama indai Ajung nya Mendu Sintung Benih, anak Raja Sempulang Gana. Iya enda kala betemu enggau anak iya nya. Iya enda kala mantaika gamal enggau mua diri empu ba mua tudah Ajung. Enda ulih kira kitai ke orang bukai sigi iya enda mantaika diri empu. Nya alai laban ke tinduk jenak tudah Ajung. Nyentuk ke pagi, iya ngasai kediri empu rindu endar meda mua indai iya. Nya. Nya ke ngasuh iya jenak anang ke ka dani. Jenak amat tudah Ajung tinduk. Nya menda berasai pagi nya tudah Ajung ke tegu tudah Igai. Meda Ajung kelalu enda angkat-angkat. Enda kala ga Ajung baka nya. Ditegu tudah igai kaki tudah ajung ngerak iya. Angkat dah, angkat adi angkat. Kitai ka mupuk. Pia deh ku jaku. Nya men tekenyit tudah ajung tadi dah meda igai ke negu kaki iya. Di tengachau aku aka ku tu benung gaga. Mimpi gaga. Eh. Kitai ke ka mupuk adi ka mupuk kitai. Peda deh orang udah magang. Di nyu agi mengkutung. Ing agi lubah kari tu ah. Dini nya ka agi lubah ah. Temu ti kempang ka endar mata panas nya burung dah richah rami munyi. Nya. Angkat seduai tadi lalu mupuk ngagai bilik ke bisi endur tudah Simba enggau Burai. Datai dia nya seduai meda Simba enggau Burai nang segi tudah dani lama udah nyedia kediri empu. Udah diperekas mega utai ke patut ke debai. Empu debai magang nya pia? Ku tudah Jung bejaku nanya meda ke tenyu maya mayuh rengka betenun. Ika ti ku enda ngemai kada orang nyedia kitai dah. Pia ku tudah Burai bejaku nimbal. Au nya meh bai meh tu. Engka orang enda nyedia kitai bisi enggau orang ka enda menyamai dikena. Pia ku tudah Simba ga nimbal. Enda munyi tudah Jung. Au menti baka nya, baik menya. Nya alai lalu dinga rejat kaki orang ari ruai laban amat nya langkau tang baka rumah panjai munyi ku pengelama tu bisi ruai bilik iya empu. Dia lalu kerebak pintu nemu nya aki sida iya uncha datai. Huh nemu ga aki ngesah pagi nya. Udah beradu ke tuchu pia ke tudah uncha. Au udah aki tang nganti diri empu ke mupuk. Lebuh maya sida ke berandau entara dia uncha lalu mekat jaku ngagai tudah ajung enggau igai. Munyi tu jaku uncha. Uchu aku ke laki dua iku dinga seduai di. Menua orang kitai enda nemu. Anang semuti meda ngena mata tang peda ngena ati. Anang semuti ninga ngena pending tang dinga mega ngena runding. Laban utai ke dipeda enda semua iya baka nya. Bisi agi utai ke enda dipeda kitai. Nya alai mata meda, ati mega meda, runding mega anang enda ngasuh meda. Nya balat endar gempas jaku tudah uncha. Laban iya ke teleba bejalai mayuh menua. Laban iya nemu dua iku nya ukai nya temayuh udah retujah, kering amat kering, berani amat berani. Tau utai bukai empai kala disabung. Au aki au. Enti bisi penusah bepadah anang enda bepadah. Pia ku tudah Uncha madah ga seduai iya. Iya kati ti kami enda dapat bepadah da aki. Kati ti kami tetenyu enda ulih mindah mulai ke terimpu ari menua nyin tangkap reba menua nyin. Nya alai beketu ku iya uchu. Bedanji kitai tujuh hari enti kita empat nadai pulai ngagai emperan panggau tujuh hari. Aku enggau aki Unching ni deka nyaup, deka napat ke endur nya. Nya alai tat ka kitai enda nemu. Nya alai anti mah enti ke bisi utai ke nyadi ku aku nya. Tu danji kitai. Enti kita ke pedis anti aja genap ke tujuh hari. Reti nya tadi bisi penusah kita. Pia ku tudah Uncha. Nemu undar ga tudah Uncha menyadi. Tujuh hari peluang diberi Uncha sida iya nembu ke pengawa. Enti sida nya enda pulai tentu bisi penanggul iya enggau Unching deka napat ke menua nya. Nya alai enggau tu mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.